IDP sing masagi maramdam nataba toba mafamda hongjil hanaba thorang khudakta hando nupi maro hoi makata pau pijari lanjenari ba IDP sing masagi maramdam nataba toba mafamda hongjil hanaba gi thorang khudakta hando haina all manipur nupi maro AMNM gi president S Rojini gi cherol mana phungdoragli Siron sin makata aduna chahi ani makhai helaglaba irang CPR lengakna angamba thakta warosin purna ba thosil thorang kaya paikatuna honari adubu miyamna uriba sidi masing yamlaba IDP singya pambagi ona tainabani tapa amadi singa tainaba chingkhong chingya dai lanjelaktuna tongan ba rebu camp kaya da saidang phamlogduna leiriba IDP singna masagi mayumda lehoba polam sin lokthokna ba changbada buffer zone panariba central security force singna thingba piri amarom lamen tuenba kuki singna mitai gi imung kaya dagi polam sing huranduna pukibadana athingba pidriba sima khoina na koina da separate administration taliba kuki jo mar singna phongna support tawbani haiba simiyamna khangnarba wafamni haiki